Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Тахана вай дуьйцур ду цӀерметта дашах, цуьнан билгалонех, цӀерметта деш легарх, цо предложенехь дечу синтаксически гӀуллакхах лаьцна. ЦӀерметта дош, бераш, муха кхета шу оцу дешан маьӀнах? ЦӀерметтан дало дош бохург ду иза. Ткъа муьлха къамелан дакъош ду цӀераш йохурш? ХӀума билгал а еш, мила, муьлш, хӀун бохучу хаттаршна жоп луш цӀердош ду. ХӀуманна билгало а гойтуш, муха, муьлха, хьенан, стенан бохучу хаттаршна жоп луш билгалдош ду. ХӀуманна масал я рогӀал а гойтуш, маса, масалгӀа бохучу хаттаршна жоп луш терахьдош ду. Масала, кӀантана даим безара шен даймохк. Тахана къаьсттина хьоме хетара цунна генара схьагуш долу лаьмнаш. Хьанна? КӀантана, цӀердош ду хьалхарчу предложенехь. Хьанна? Цунна, шолгӀачу предложенехь дерг цӀерметта дош ду. Дауда лекха айина йохьура цӀен байракх. Иштта байракх яра Увайсехь а. Хьалхарчу предложенехь байракх, муха, цӀен, билгалдош ду. ШолгӀачу предложенехь байракх муха, иштта, цӀерметта дош ду. Воккхачу дади 70 шо ду, оццул хан ю Махьмуда а. Маса? 70, терахьдош ду хьалхарчу предложенехь. Мел хан? Оццул, иза цӀерметта дош ду. ЦӀерметта дешнаша вайн мотт хазбо, табо, дӀадоху къамелан юкъара цхьатерра дешнаш. Вай даим цхьатерра цӀердешнаш, я билгалдешнаш, я терахьдешнаш къамелехь лелийча, вайн мотт кхуьур бацара. ЦӀерметта дешнаш дукха дац, амма цара ден гӀуллакх мехала ду. Бераш, цӀерметта дешнаш шайн маьӀнашка хьаьжжина тайпанашка декъалуш ду. Хьовсур вай кепе. Яххьий: со, тхо, хьо, шу и уьш. Дерзор: со, со-со, шу-шаьш. Доладерзор: са, церан, хьан, шун. Дерзор-доладерзор: са-сайн, тха-тхайн, церан-шайн. Гайтар: хӀара, дӀора, цигара, кхузара. Къастама: хӀарра, изза, муьлхха а. Къастамза: хьенех, минех, масех, цхьаверг. Дацар: хӀумма а, цхьа а, адам а. Хаттар: маса, мел, хӀун. Юкъаметтигаллий: хӀун, мила, хьенан. Тахана вай вешан тидам тӀебохуьйтур бу яххьий цӀерметта дешнашна а, церан легарна а. Яххьий цӀерметта дешнаш декъало кхаа юьхье. ХӀун эр дара вай хьалхарчу, шолгӀачу, кхоалгӀачу юьхьан цӀерметта дешнех лаьцна? Хьалхарчу юьхьан цӀерметта дешнаша къамел деш верг я иза юкъавогӀу агӀо билгалйо. Уьш ду: со, тхо, вай, вайшиъ, тхойшиъ. Масала, сой Салмани гӀала ваханера. Тхойшиъ цигахь хьевелира. ШолгӀачу юьхьан цӀерметта дешнаша къамел хьаьнга до гойту. Уьш ду: хьо, шу. Масала, хьо вада, со водур вац. Шу дахарий садаӀа? КхоалгӀачу юьхьан цӀерметта дешнаша кхечарех лаьцна дуьйцу. Уьш ду: и, иза, уьш, уьзаш. Масала, уьш-м бац вай дуьйцург хезаш. Яххьий цӀерметта дешнаш хийцало дожаршца цхьаллин, дукхаллин терахьехь. Церан легар кеп иштта ю. Бераш, хӀинца цӀерметта дешнаш юкъахь долу масех предложени ялор ю вай. Церан синтаксически къастам бийр бу, цӀерметта дешнаш билгалдохур ду. Сол, тоьлла хьо-м, сан кӀант? ХӀун дина? Тоьлла. Хандашах хилла сказуеми. Тоьлла мила? Хьо-м. ШолгӀачуьхьан цӀерметташах хилла подлежащи. Хьо тоьлла хьанал? Сол. Хьалхарчуьхьан цӀерметташах хилла лач кхачам. Сан кӀант предложенин меже яц, тӀедерзар ду. Меллаша неӀаре воьду и шиъ. ХӀун до? Воьду. Сказуеми. Мила? И шиъ. Подлежащи. Мича? НеӀаре. Латтам. Муха? Меллаша. Латтам. ХӀара жайна сан ду. Хьенан ду? Сан ду. ЦӀерхӀоттаман сказуеми. Сан ду хӀун? Жайна. Подлежащи. Муьлха жайна? ХӀара. Гайтаран цӀерметташах хилла къастам. Муха жамӀ дийр ду вай хӀокху предложенешкахь бинчу белхан? ЦӀерметта дешнаш предложенехь хила тарло. Подлежащи, кхачам, къастам, сказуемин дакъа. Вай тахана карладаьккхи цӀерметташах лаьцна Ӏамийнарг. ЦӀерметта дешан тайпанаш, церан дожаршца хийцадалар, иштта церан синтаксически гӀуллакх. Цу тӀехь вай урок ерзайо. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.